Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi'l-lezî ceale salâtel cum'ati min şeairil İslâm ve faradaha alâ ümmeti Muhammedin aleyhis-salâtu ves-selâm. Litekûne mukeffireten lil-zunûbi ve mutahhireten lil-âsâm. Eşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh, ellezî yukrimul mu'minîne vel-mu'minâti bi ru'yeti cemâlihi fî dâris-selâm. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve rasûluh, el-meb'ûsu bid-da'veti ve hiye ilâ dâris-selâm. Sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve azvâcihi ve ashâbihi ve etbâih ve hulefâihir-râşidîn el-mürşidîn el-mehdiyîn min ba'dih ve vuzerâihil kâmilîn fî ahdih. Hususan minhum alel-e'immeti hulefâi Rasûlillâhi alet-tahkîk, Emîril-mu'minîn Hazreti Ebî Bekr ve Ömer ve Osman ve Alî ve alâ bakiyyeti's-sahâbeti ve't-tâbi'în ridvânullâhi teâlâ aleyhim ecmaîn. Eyyühel-mu'minûn el-hâzirûn, ittaqullâhe ve atî'ûh, innallâhe ma'allezîne teqav vellezîne hum muhsinûn. Kâlellâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. Ve minel-leyli fetehecced bihi nâfileten lek, asâ en yeb'aseke rabbuke makâmen mahmûdâ. Sadakallâhul azîm. Sayğılı ve ürmetli musulmanlar, aziz cemaat, bizim bugünki Hutbemizniñ mevzusı nafile ibadetler haqqında olacaqtır. Muhterem musulmanlar, şübesiz, Yüce Rabbimizniñ eñ çoq begengeni ve ahirette de bizden birinci olaraq soraycağı ibadet bu namazdır. Namaz müminniñ miracı olıp, Yüce Rabbimizniñ bizlernen buluşqan bir anıdır. Qul Rabbiniñ razılığını farz namazlarınen qazanır. Nafile namazlarınan ise Rabbine yaqınlaşıp, Onıñ körgen közü, eşitken qulağı, tutqan eli ve yürgen ayağı olur. Rabbimiz ister dağda çobanlıq yapqan, amma ibadetnen vaqıt keçirgen qulunı seve. Bir hadis şerifinde sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem bizlerge böyle buyurğan edi, Rabbim qoy baqqan bir çobannıñ bir dağnıñ tepesine çıqıp, namaz içün ezan oqup, soñra da namaz qılmasından hoşlana ve böyle dey, Menim şu quluma baqıñ, ezan oquy, namaz qıla, menden qorqa. Qulumnı bağışladım ve cennetime qoydım. İbadetten meşğul olğan kimse onı eñ güzel şekilde yapmağa tırışması kerek. Eger yapqan ibadetinde eksiklikler olsa, qıyamet künü o eksiklikler nafile namazlernen tekmillenir. Ayrıca sünnet ve nafile ibadetlerge bağlı olğan kimse Peyğamber Efendimizniñ, aleyhisselâmnıñ, şefaatına nail olur ve cennette, inşallah, onnen beraber olur. Peyğamber Efendimiz, aleyhisselâm, bir hadis-i şerifinde bizlerge böyle buyurğan edi, Kim menim sünnetimni canlı tutsa, meni sevgen demektir. Meni sevgen ise cennette menden beraberdir. Aziz cemaat, Allahnıñ sevgisi, merhameti ve cennetteki Babus-salâ dep aytılğan namaz qapıları, farz namazlarnıñ yanında 12 rekât sünnet namaz qılğan kimseler içün açılır. Bunlar sabah namazınıñ eki rekât sünneti, öğle namazından evvel dört rekât ve soñ eki rekât sünnet namazı, aqşam namazınıñ farzından soñraki eki rekât sünneti ve yatsı namazından soñraki eki rekât sünnet namazlarıdır. Bunıñ yanında bedenimizdeki er bir azanıñ, er bir kemiginiñ şükrü olğan duha namazı da unutılmamaq kerek. Bazar ertesi ve cuma aqşamları, bir de er hicriy aynıñ on üçünci, on dörtünci ve on beşinci künleri oraza tutmağa ğayret eteyik. Seherde teheccüd namazına turayıq. Peyğamberimiz aleyhisselâm bu vaqıtta ayaqları şişkence ibadet ete edi ve bir hadis-i şerifinde bizlerge böyle buyurdı. Sizlerge gece saatında turmañıznı tevsiye etem. Çünki bu sizlerden evel yaşağan salimlerniñ adetidir. Sizlerni Rabbiñizge yaqınlaştırır, günahlardan qorçalar, yaramaylıqlarğa qarşı keffaret olur ve sizlerden hastalıqlarnı uzaqlaştırır. Sayılı cemaat, hutbemizni, inşallah, hutbe başında oquğan ayet-i kerimeniñ manasınen bitirmege isteyim. Gece tur ve saña emir etkenimiz teheccüd namazını qıl. Belki Rabbiñ seni maqtavlı bir maqamğa iriştirir. Elâ inne ahsenel kelâm ve ablağan nizâm kelâmullâhil melikil azizil allâm kemâ qâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ quri'el Qur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillâh, elhamdülillâh, elhamdülillâhi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiy. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammedin ve alâ Muhammed. Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ Muhammed. İbadallah, İnnallâhe ye'muru bil-adli vel-ihsâni ve itâi zil-qurbâ ve yenhâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ye'izukum leallekum tezekkerûn.